¿Qué tal, bandita? Muy buenas tardes, muy buenos días, a la hora que nos estén viendo. Hoy vamos a tener un nuevo video. Se va a tratar de cómo quitarle el sonido de la banda cuando se moja. Muchos dirán, pues la agarran y compran una banda, la agarran, la ponen y todo eso. Pero, pues, ¿qué creen? Todavía funciona esa banda. No sé, es de encontrarle el chiste y darle solución. Todavía esa banda todavía puede servir otro ratito más para que deje de chillar. Ahorita les voy a enseñar cómo hacerle para que ustedes también apliquen cuando esté lloviendo, se moja. Ahorita venimos saliendo del trabajo, ahorita nos dirigimos para su casa y hay un poco de tráfico. Ahorita que lleguemos a la casa ya les voy a grabar cómo cómo hacer para quitar ese sonido de la banda que está chillando. Este es el sonido de los Salines maicena. maicena. A ver. Y ya con eso ya no va a chillar la banda. Ya no debería de chillar, no. Y ayuda para que la humedad ya sí. Bueno, con este video me despido, espero que les haya servido. Se les echa maicena a lo que es la banda del carro para que deje de estar chillando. Espero que les guste y tengan un bonito día. Hasta luego.